Peugah lam saboh hadis dari Rasulullah, soe nyang meunoe Al-Quran, kemudian jih ingin dihafal Al-Quran nyan dan mampu dihafal Al-Quran. Dengan sebab tanyoe ék tahafai Al-Quran, jeuet tajak cok 10 droe syedara geutanyoe nyang ka wajéb teumeung lam nuraka. Nyan keulebihan ureuëng hafai Al-Quran. Maka ureuëng hafai Al-Quran nyoe hana taanggap remeh, teungku sekalian, mamak sekalian. Dan setiap balai pengajian tahfiz Quran ataupun dayah tahfiz Quran nyang tingkat fardhu ain na beuet, hanjeuet hana. Lagée bak teumpat tanyoe nyoe kan. Kitab pindah pulai. Karena baca berita merasa, hai meujinoe pat ureuëng hana muphom berita, Facebook na, TikTok na. Kecuali kamoe-kamoe nyang pakai HP TikTok nyan hana sapeue na, nyang na cit meu'en game uleue sagai lam HP TikTok nyan. Ureuëng hafai Quran. Jadi, bedaan lam kubu di donya kan neukalon ka meuri ureuëng hafai Quran. Han brok tuboh. Teumasok tuboh nyang han brok singoh. Honor ngaji beda jih. Nyoe salah muphom. Tanyoe jeuet keu imum rawatib, ibi gaji 1800 nyan keu ngaji nyan. Nyoe salah surah. Kemudian tanyoe jeuet khatib, ibi gaji 1800, nyan keu ngaji honor. Pat beda gaji ngon honor, meunyo gaji layak. Meunyo jeuet khatib uroe nyoe barô layak, ibi gaji keu geutanyoe 4 juta sibuleuen, nyan barô layak. Keu gaji nyan. Para hadirin sekalian. Jadi selanjutnya nyang hana brok kubu, nyang hana brok tuboh soe lom, ureuëng maté syahid. Maté syahid bak geuprang geupeudong agama Allah. 3 thon nyang ka u likot di Madinah, di Bukét Uhud. Nyang mulia aulia, asai aulia tuyoh ngon tanyoe jih jaminan tamong syeuruga. Mangkiban cara man teungku asai-asai tamong lam syeuruga, di man ka meunajih syeuruga. Pintai kemudian tanyoe pertanyaan. Lagée ureuëng tanyong, soe nyang meuteumé jieb Imon Hayati, teubuka gunci syeuruga lapan. Imon Hayati bak iduek. Lam syeuruga soe teumé jieb? Ureuëng hi lam nuraka, itam, mantong teubiet, angoh. Geucok teuk ie kulam Nabi nyan ataupun ie krueng Al-Kausar geupeujieb. Geurah tuboh ureuëng teubiet lam nuraka. Spontan. Tuboh nyang itam, bunoe nyang kleuet, nyang anco, timoh asoe. Di antaranya adalah Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah nyoe sahabat nyang cukup top. Sayyidina Umar, Sayyidina Hamzah. Watée neutamong Islam, neuikot Rasulullah, Sayyidina Hamzah ngon Sayyidina Umar, goyang ureuëng Quraisy watée nyan. Ureuëng top, ureuëng kha. Geuridak putôh bam gurông, dum nan teuga Saidina Ali. Iék martabat. Lagée sot tuboh Saidina Hamzah. Mantong darah seugar. Nyan geukheun ureuëng maté syahid. Saban lagée di Palestina uroe nyoe. Nyan di Palestina uroe nyoe, muprang ngon Yahudi, ikhlas karena Allah. Nyan maté syahid. Nyang keujeuet watée jipeugah lé jurnalistik Indonesia nyang pernah tinggal di Gaza 12 thon tinggai. Na nyang pernah tuboh ureuëng Palestina nyang syahid bée wangi, bée kasturi. Memang beutôi-beutôi prang Yahudi, man bée kasturi di man tuboh. Bahkan di ureuëng, watée na ureuëng syahid nyang bée wangi nyan, hana geuwéh-wéh na binéh. Geumat lé tuboh janazah, geucom lé, wangi that bée. Beutôi-beutôi bée wangi nyang hana pernah geutubée. Pakon? Karena ureuëng nyan adalah ureuëng maté syahid bak geubela Masjidil Aqsa.